Tata Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhassa Namo Tata Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhassa Namo Tata Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhassa Manaba Pia Assisiya, Jizro Sisiaro Piaga, Diatine Hobio Soma B and Pipa the P, Piarvirua, Sintana, Gruna Api, Tuntin Soma, Hobio Bibaye, Peter Alonui Guza, Yudi Limeso, Shota Abadi Simpia. Oh, Cliply Piantin, you should did my Jaruyan. Bruchetta. Share me cannot debate how to share me. Media never tapate how to yet. Pobiro, tension, yeah. Tihaga. England Mindfulness in School Projects MISP. Hello, Oxford take to ye. Canali. Oh, at that me out in. Sign the champion. At that maternity. At the end, looked at a program. Also take to my Oxford Mindfulness Center Session. At any video, attend down the take to the Suatana, through loaded 2-day program to Kushi. Taro Jound and load up. Mindfulness in School Projects. MISP. Or YouTube Tamalashi, but an Internet Malashi. Attend down the mark, lady stress management car on. So video, 3 and chicken net. Or practice lady, theatre lady, look better had near Piat. To be honest, when I first took my mindfulness class, I didn't really understand it. Because, you hear about those philosophical ideas, in the news and stuff, but you just think it has no relevance to you. So I wasn't paying attention at all. I was just talking to my friends and doing whatever. And then the second mindfulness class, I actually found it really, really helpful. And I started to use it in day-to-day life, my brother, my homework. Once you've done your homework, you just need a break. So you can't just lie down and sleep. It only takes 10 minutes, so it's enough just to relax your brain. So mindfulness is essentially about attention, and it's about being able to attend to whatever we choose to attend to and inhibit things that come into mind. I'd say my best definition of mindfulness, it's not about developing fantastic meditative skills that mean you can sit for 3 hours and not engage in the world, but actually that allow you to recognise that emotional states are able to be controlled.
I'm a clinical psychologist by training. One of the things that is most striking about teaching mindfulness classes, I teach them within the NHS to people with recurrent depression, is it's incredibly energizing. So there's the media, there's interest in Westminster, right the way throughout the system. And what we're trying to do at the Universities of Oxford and Exeter and Bangor and other places about this study was, at the time of greater stress in the exam period, the difference between them became larger. So people seem to be able to use the mindfulness most at times of greater stress. To try and help you, you won't just be doing it because you're told to. It's just another thing that you learn that can help you. Like, when you first learn maths, an equation, it helps you for your test, or when you first learn science, it helps you for this, helps you for that. So I think this was an all-rounder and it helped you for everything. You never realise how actually loud and noisy your life is. You're constantly talking, someone's shouting somewhere, and you just take a step back and realise, wow, how have I been doing this for so long? In mindfulness, we were texting each other, .B. The dot stands for stop, and the B stands for just be yourself, be in the moment, and also breathe. For actual texting your friends, so you don't have to say stop, breathe, be. You just say .B, which I think is quite smart to do. So when your friend is saying, oh, I forgot to do my homework, you can just say .B. They love going home and teaching their parents about what they've learned. Mindfulness has been very well received among staff and teachers within the school, within the academy. The next step is we will need schools to help us roll out mindfulness interventions in schools. I would say to schools who've heard about mindfulness and are considering introducing it, don't start with a blanket approach. That starting with staff will prove its worth, and sharing that with children becomes much more natural. As a child, I was incredibly anxious. I would have minor panic attacks about spelling tests. I would dread school, and I would find it difficult to sleep, quite highly strung as an 8-year-old. Luckily, I've grown out of that quite a bit, but also mindfulness has played a huge part in that. Being able to just unwind me from the ball of stress that I allow myself to become. Just think, right, take a moment, it's not that bad, it's going to be okay. So having that as a child in school would have done wonders for me, I think. The clip video clip de YouTube ပေါ်မှာအများကြီးရှိပါတယ်။ဒီအလေးကတော့သူ့ရဲ့ရေချက်ကအင်္ဂလန်ဘာဝင်အနောက်နိုင်ငံမှာအထူးဖြင့်အင်္ဂလန်နဲ့အမေရိကမှာသူတို့ဒီလို project တွေလုပ်နေတယ်။လုပ်တဲ့နေရာမှာ stress management နဲ့လုပ်တာဒီပုံထဲမှာပါတဲ့ဟာကဒီလူမဲចောင်းသူလေးအရင်ဆုံးပြတယ်ចောင်းသူဆိုသူကចောင်းသားလေးနဲ့ចောင်းသူလေးတွေနဲ့ဆိုရင်ဒီခါចောင်းသူလေးတွေက disadvantage ဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့လူဖြူနဲ့လူမဲဆိုရင်လူမဲက disadvantage ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဖြစ်တဲ့ခါကျတော့သူတို့စီလည်းရောက်နေပြီလို့သူကပြချင်တာသူတို့လည်းဓာတ်တွေလှုပ်နေဒီအာဖရိကတို့အရှေ့လိုက်ပိုင်းနေရောက်လာတဲ့ကလေးတွေဒုက္ခသည်ကလေးတွေသူတို့အတွက်ဒုက္ခသည်စခန်းတွေထဲမှာဒီလိုတတိပဋ္ဌာန်အခြေခံ mindfulness based practice တွေde-traumatize လုပ်ပြီးတော့သူတို့မှာပါလာတဲ့ trauma တွေပျောက်သွားအောင်အဲ့ဒါကိုသူတို့ချက်ချင်းနဲ့ process လုပ်နိုင်အောင်နောက်နေရာအသစ်နိုင်ငံအသစ်ဘာသာအသစ်ပေါင်းကျင်အသစ်နဲ့လည်းပဲသူဝင်ဆန်းအောင်ဝင်ဆန်းအောင်လုပ်တဲ့နေရာမှာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအခက်အခဲတွေမရှိအောင်ဆိုပြီးတော့မဟုတ်လည်းပဲနဲအောင်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီရဲ့ချက်တွေနဲ့အစိုးရကိုယ်တိုင်လုပ်တယ်အစိုးရကိုယ်တိုင်လုပ်တယ်
Aku Westminster ma di time paသွားတဲ့အတိုင်းဟိုဆရာကြီးတယောက်ပြောတယ် Westminster သူတို့ရဲ့ Parliament မှာ Parliament ဘုံတိတဲ့ Parliament အမတ်အယောက်100ကျော်600ကျော်တဲ့100ကျော်သူတို့ဒီ8ပတ်စာလေ့ကျင့်ရတယ် mindfulness training သူတို့လုပ်ပြီးအရန်ကို stressful ဖြစ်တဲ့နေရာ stress အရန်များတဲ့နေရာအဲ့တော့ဟိုဆေးရုံတို့ဘာလို့ကြတော့တည်တံ့ရှိတယ်အဲ့ဒါလည်းသူတို့ကအတန်းကြောင်းတွေနဲ့စောပြီးတော့ရောက်တယ်သူတို့စီရတော့ဆိုတော့အဲ့ကြောင့်ဆရာဝန်တွေဆိုရင်GP general practitioner ဆရာဝန်တွေရောတခြားဆရာဝန်တွေရော GP အနေနဲ့ကတော့သူတို့ mindfulness training ရှိတယ်ခုသူတို့ရဲ့ course ထဲမှာသူတို့သင်တန်းထဲမှာ mindfulness ပါတယ်ဒီဟာတွေကဘုန်းတို့စီကနေသွားတဲ့ကုန်ကျန်းတွေအဲ့ကုန်ကျန်းတွေကိုသူတို့က finish product ဖြစ်အောင်ကုန်ကျော်ဖြစ်အောင်သူတို့ကလုပ်ထားတာလုပ်တယ်အဲ့တော့မြန်မာနိုင်ငံကတန်ဃာတော်တွေအနေနဲ့ရောအရေးအတွက်ပေါင်း1000လောက်ရှိတဲ့ရိတ်တာကဆရာတော်ကြီးတွေအနေနဲ့ရောနောက်ပြီးတော့ဟိုရောင်တဲ့သူဦးဆောင်တဲ့ဆင့်မြင့် high education အနေနဲ့ရောဒါတွေကိုယ်စီမှာအပြည့်စုံရှိတဲ့ဒီအသိဉာဏ်နဲ့ skill ကိုကျွမ်းကျင်မှုကိုနေ့စဉ်ဘဝမှာဒီအသုံးပြုနိုင်အောင်နိလန်းနေရှာတင်တယ်လို့ဘုံဘုံကဒါအရင်ဆုံးပြောခြင်းဝန်ကြီးဌာနတွေမှာဝန်ကြီးဌာန၄ခုလောက်မှာဘုံဘုံတရားလေးတွေလုပ်ပြီးပြီပညာဝန်ကြီးဌာနပါမှာနော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လုပ်ငန်းမှာ stress တွေများရင် job satisfaction မရနိုင် job satisfaction မရနိုင်ဟိုအလုပ်မှာပျော်ရွှင်တာမျိုးမရှိနိုင်အလုပ်မှာကျေနပ်နှစ်သိမ့်မှုမရနိုင် job satisfaction မရှိရင်ကိုကလုပ်ငန်းခွင်မှာကိုယ့်ရဲ့အချိန်ကိုအဓိကအသုံးပြုပြီးတော့ကိုယ့်ဘဝကိုဒီလိုနေသွားတာအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့အဓိကလုပ်ငန်းဖြစ်တဲ့လုပ်ငန်းခွင်မှာကိုစိတ်က satisfaction ပျော်ရွှင်မှုကျဉ်းနှံ့မှုမရှိဘူးဆိုရင်ဘဝအောင်မြင်တယ်လို့မဆိုနိုင် job satisfaction မရှိရင်ကိုယာထုတက်ယုံနဲ့ယာထုကြီးယုံနဲ့ဝင်ငွေကောင်းယုံနဲ့ကုမ္ပဏီတွေနဲ့လည်းပဲသူတို့မှာဒီနှစ်ကုန်သွားတဲ့အခါမှာ financial year end မှာ accounting တွေရောက်ဒီ figure တွေကောင်းရုံနဲ့အောင်မြင်တယ်လို့မဆိုနိုင်သေးဘူးဆိုလိုတာကအလုပ်လုပ်တဲ့လူတွေရဲ့နော်လူတွေဒီကုမ္ပဏီတွေတက္ကသိုလ်တွေဝန်ကြီးဌာနတွေဒါတွေကို running လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒါတွေကိုလက်ပတ်အောင်ဒီ machine တွေအုပ်ချုပ်ရေးရန်တရားတွေလက်ပတ်အောင်လုပ်တဲ့ပညာရှင်တွေ staff တွေဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ welfare ကို welfare and well-being ကိုနော်ဒါလေးကိုသတိပြုသင့်တယ်လို့ဘုရားဒီနေ့ဆိုချင်တယ်နော်ဒါကြောင့်ဒီနေ့လုပ်တဲ့ဒီ workshop ကတော့တရားဟောတဲ့ပုံစံမဟုတ်ပါဘူးတရားဟောတဲ့ပုံစံစားတရားဟောတာလည်းပါတယ်တရားထိုင်တာလည်းပါတယ် discussion လည်းပါတယ်ဆိုတော့ဟို traditional ဓမ္မ talk ပုံစံမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့ဒါကြောင့်ဆရာကြီးတို့ဆရာမကြီးတို့ဒီဆွေးနွေးတဲ့အပိုင်းခြားတယ်ဝင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးပါဝင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးအချိန်လေးရသလားအဓိကတော့ကိုဆွေးနွေးတဲ့ဟာလေးတွေလက်တွေ့နေ့စဉ်ဘဝမှာလက်တွေ့လုပ်နိုင်အောင်ဘုံဘုံထားလေးအဓိကထားပါတယ်အဲ့တော့stress များတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီဒုရိနာတွေအရာပေါ့နော်ဒီထဲမှာ resilient ထည့်ထားတယ်မှာဒါ resilient Harvard Tech တို့နေပြီးတော့Harvard Business Review အနေထုတ်ထားတဲ့စာအုပ်လေးပါ resilience mindfulness ဒီစာအုပ်နဲ့အတူနောက်တော့ခါ mindfulness ဆိုတာ Harvard ကနေထုတ်ထားပါပဲ
Ero, draw and a bit of research look bit of 2 years hakaro. Crown clipped him a party. Mindfulness, mindfulness, the Tenango, the Koya stress management go loan and a glee, loan and a town, a tanjang and a malone and a tanjang. Now I got a performance a young quack. Performance de quare, now Kalidi changes Sassananium interpersonal relationship, Makazako in the Mala, a Tandamana, bullying Jatana, never. Now below. Says Yamadi, a young was stressed Yanulu, home alone I know, or sick leave day. Queen, you are a Harry, Adelaide never. Now the coup, the Lolo de Niama, Pono, Pono power in Bono, who are stressed and Yamya and Chema, I stress who come Makaino and Nine. Mopiotin and Lego Jomide. Piobiro now died Harry, and Yaishida. Goa, Luigi. Low video, hello, stress go manage Malone and go Joe Mire Hardy, and a go long that in Yankee kite. Go attack a ludo, let tea kite. Go net tandu, but then they go lay the poco de tea kite. And the tea kite had a long uncle, my job satisfaction at one never thing. Oh, low poke and pet collects the jarama, tension de. Sit in attention is sit there. She that Mishamulan attention, anyhow go. Count process low bit of pile low name time using native. Also, stress a young yan do a fight and flight, the child's now in Jordan. The fight and flight motor winning. Survival instinct have winning. The survival instinct have winning a cataro. A son side go a threat over minore. Andre over minore. Change how much of it. Now, turns out the minute, Pomo Palina Sache also simple mindfulness, the deep. Koye stress go, Kopiambiro, identifying look name there. Tiatain Aline Sache. The Tiatain Aliaro, a man of catches a tangent at time. Sado Samaido, oh, Yoma, the Yatai, out, are better nene. Dominican. My Pobirot, oh, Chaumne Lao, 7 out time of Pocanabo, time, the ideally young, Dominilla, a Maya, so ideally yacht. No, the Yataina, Paramason attitude Mambulu. Who are yachino, tia yachino. Oh, Adro Taina Musuin, Yajan and Sena Taina Musuin, stressful yan. Stressful yan. The Madi Yajan and Sena Taina Matua, the Mad on a stress yan. The Antina, the Madi, the Chamo and the Chendo to Yan. Time, anyhow, results good in it. 2 biro, results oriented saying. Results oriented, say, Yalago, Amira, Precha Biro, Tui Biro, Pubanira Sene, Yatai, Toka Bimiana, Sepisimu Pumiana. Now, a cool, the anti Mahanga, Palo, Taisi Genoso, Dikanago, Tanaran in it, Jinaran, compassion for the body. Compassion for the body. Pondo, yes, I do, Samadiro, soy tabido. Soy tabido, the Neda, Pinsiana. Pinsinane, the Nidlo, a low down to it and a stress got to the jet in Teppa. What do we get in Teppa? The Nilo, Madia Luninera, ACC, Diana, Mediatam, and Lieutenant. I don't hope. The how Pinsiana said, I say, my stress in it. Certainly. Promote you come out with a lipo bit, trying by lady. Now, what was that lady? It was a lady saying, but the time as a catch at a tweet and that. Now, we don't detonate the need and near down already. I don't mean, we don't until the better room on a stress in ya. I don't as stress to the how go up. The video, the canna go to Naran in it when it trellis you.
တခြားပါရွေချက်မရှိဘူးဒီခန္ဓာကို compassion ဖြစ်တဲ့စိတ် compassionate attitude ကရုဏာအခြေခံကရုဏာကိုအမြင်အနေနဲ့ attitude အနေနဲ့ attitude ထဲမှာဝင်အောင်ဟိုသွင်းထားတာ compassionate attitude ပေါ့နော်ဒီမှာထိုင်နေတဲ့အချိန်မှာစိတ်ကအလုတ်ကိုရောက်သွားရင်လည်းအဲ့ဒီအလုတ်အကြောင်းပူနေတဲ့စိတ်ကိုပြန်ပြီးတော့ကရုဏာပွားလိုက် compassionate attitude နဲ့ကြည့်လိုက်ဒီမှာအလုတ်တွေများနေရှာအလုတ်ကြောင်းပူပန်နေရှာတယ်ပူတဲ့စိတ်ကသူကမသိစိတ်ကို subconscious mind တတိနဲ့နေတဲ့စိတ်ကသူကမပူဘူးအဲ့ဒီမတိတဲ့စိတ်ကိုတိတဲ့စိတ်ကပြန်ပြီးတော့ကရုဏာနဲ့ကြည့်ပြီပေါ့နောက်ပြီးတော့ဒီခန္ဓာကိုပင်ပန်းနေတာဒီဝင်နေထွက်လေကျမ်းနာရှူရှာတဲ့ခါကျတော့ဒီခန္ဓာကိုလေးပင်ပန်းနေတာလေးတွေ့ရလိမ့်မယ်ကြွက်သားတွေ muscle တွေတင်းနေတာတွေ့ရလိမ့်မယ်ပခုံးဝန်းကျင်ကြွက်သားတွေနောက်ပါးနှစ်ဖက်ကကြွက်သားတွေမေးစိပေါင်းကျကြွက်သားတွေနားနှစ်ဖက်က area ကြွက်သားတွေနောက်ပြီးတော့ဒီနဖူးပတ်ဝန်းကျင်ကြွက်သားတွေအဲ့ဒါတွေတင်းနေတာတွေ့ရလိမ့်မယ်တင်းနေတဲ့ကြွက်သားတွေ tension တွေနဲ့သွားပြီးတော့ရံမဖြစ်နဲ့ don't fight with that ရံမဖြစ်နဲ့ရံဖြစ်မဲ့ဆိုတာအဲ့ဒီတင်းနေတဲ့muscle တွေကိုကရုဏာနဲ့ကြည့်ပေးပါပင်ပန်းနေရှာတယ်ပင်ပန်းမှုမရှောင်လွဲနိုင်ဘူးအဲ့ပင်ပန်းမှုကိုလက်ခံလိုက်ပါပင်ပန်းနေတာနားလည်ပေးပါပင်ပန်းတာကိုလက်ခံပေးပါကဲအခုချိန်ဆပြီးတော့တရားထိုင်မယ်3မိနစ်တရားထိုင်ဝင်နေထွက်လေညင်ညင်သာသာလေးရှုရှိုက်ပါညင်သာလေးရှုရှိုက်ပါတခါနေ3အထိရည်တွက်ခြင်းနဲ့ရည်တွက်လို့ရတယ်ဝင်လေ1 2 3ထွက်လေ1 2 3ဝင်လေ1 2 3slow and gentle breathing slow and gentle breathing oxygen လိုနေတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုကျဉ်းနာတဲ့တနာကျဉ်းနာတဲ့စိတ်နဲ့ပဲရှုရှိုက်ပေးပါခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ welfare and well-being ကိုလိုချင်တဲ့စိတ်နဲ့ပဲရှုရှိုက်ပေးပါ
စိတ်ကအလုတ်စီအောင်သွားရင်အလိုလျောက်တွေးနေတယ်အလိုအလျောက်တွေးနေတယ်အလိုလျောက်တွေးနေတယ်ဆိုပြီးတော့အတိမတ်ပြုပေးပါ acknowledge လုပ်ပါမှတ်လိုက်ပါခေါ်တာပေါ့အလိုလျောက်တွေးနေတယ်တွေးတဲ့အကြောင်းကိုဆက်တွေးဖို့မလိုပါဘူးအဲ့ဒီ contents နောက်ကိုလိုက်ဖို့မလိုအလိုလျောက်တွေးနေတယ်ဆိုတာလည်းပဲသိဖို့ anxiety ဖြစ်နေတယ်ဆို anxiety လေးဖြစ်နေတယ် anxiety လေးဖြစ်နေတယ်အလုတ်စားတဲ့အချိန်မှဖြစ်ဖြစ်အဲနေပြီးတော့အလုတ်လာတဲ့အချိန်မှဖြစ်ဖြစ်ကားပေါ်မှာ2မိနစ်3မိနစ်ဒီလိုကိုယ့်ရဲ့ဝင်လေထွက်လေလေးနဲ့ကြည့်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ distress တွေမရမနာတွေးနေတဲ့သူ့အလိုလျောက်တွေးနေတဲ့စိတ်တွေပူပန်နေတဲ့စိတ်တွေအဲ့စိတ်တွေကိုအတိမတ်ပြုလိုက်acknowledge လုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီ stress ကသူ့break out ပါတယ်သူ break out ပါဒီအလေးကိုပဲအကျင့်လုပ်ထားရင်သူဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ stress ကိုအကြာကြီး entertain မလုပ်တဲ့ခါကျအကြာကြီးသိမ့်မထားတဲ့ခါကျတော့သူသိအားမကောင်းပါဘူးဒီ stress သိအားမကောင်းဘူးတခါစားပြီးရင်ပကံကိုတခါဆေးလိုက်သလိုပဲပကံကမညစ်ပတ်တော့ဒီတိုင်းပဲကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုလည်းပဲတခါ anxiety ပေါ်လာတိုင်းတခါဒီ mindfulness နဲ့တတိတရားနဲ့ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီ stress တန်တွေနဲ့ဒီလိုထိုင်တဲ့ဟာကတစ်နှစ်မှာ10စက္ကန့်တစ်ကြိမ်သွားထိုင်တဲ့ပို့ပြီးတော့ကြည့်အောင်တစ်နှစ်မှာ10စက္ကန့်သွားထိုင်ပြီးတော့နေ့စဉ်လုပ်ငန်းခွင်မှာမထိုင်ရင်လုပ်ငန်းခွင်က stress တွေက10စက္ကန့်နေရလာတဲ့စိတ်တည်ငြိမ်တဲ့ effect တွေအကုန်လုံးသူကအကောင်လုံးပြောင်းသူလုပ်ဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကိုလုံးပါပိုင်းနေတယ်အဲ့လိုကုန်သွားတာဒါကြောင့်တရားလေးရေးကြည့်တယ်အခုအကျဉ်းစပြီးတော့ဘုံဒီ compassion ကရုဏာရေးကြည့်တဲ့အကြောင်းပြောချင်ကရုဏာ compassion လို့ပြောရင်မြန်မာလိုဘာသာပြန်တာတနာတယ်လို့ပြောရင်
လူအများစုကဒီဟာကိုတိတ်ချင်မကြည့်ဘူးကိုယ်ကလည်းအတနာမခံချင်နောက်တနာရဲဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းပဲဘယ်လိုမြင်လို့ဆိုတော့အထက်ကလူအောက်ကိုတနာတာအောက်လူတနာတာပညာတတ်လူကပညာမတတ်လူကိုတနာတာဘယ်ဆန်ရှိလူကမရှိလူကိုတနာတာဟုတ်အရန်ကိုခိုးရမယ်ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာသူများရဲ့တနာတာကိုခံရတယ်ဆိုတော့ဘုံဘုံတော့အဲ့ဒီလိုperception တွေ prejudice တွေရှိထားတဲ့ခါကျတော့အရေးရဲ့အကြောင်းပေါ်လာပြီဆိုရင်ကရုဏာဆိုတဲ့ compassion ကိုinstrument တစ်ခုအနေနဲ့ပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာဒီ stress ကို cope လုပ်တဲ့နေရာမှာ instrument တစ်ခုအနေနဲ့နည်းလမ်းတစ်ခုအနေနဲ့တတိယတဲ့လူကနည်းပါတယ်တရားတော့နည်းအဲ့တော့ဒါကြောင့်ကရုဏာနဲ့ compassion နဲ့ပတ်သက်ရင်ဘုန်းတို့တရားဟောတဲ့နေရာမှာလည်းသိပြီးတော့အများကြီးထည့်မပြောကြဘူးစာရေးတဲ့ခါမှာလည်းအများကြီးသိထည့်ပြီးတော့မပြောဘူးအမှန်မြတ်စွာဘုရားကသစ္စာလေးပါးကိုပြောတဲ့နေရာမှာဒုက္ခကိုအခြေခံပြီးတော့ဟောတာဒုက္ခအခြေခံပြီးတော့ဟောတာဒါကြောင့်တက္ကသိုလ်ကဆရာကြီးနန္ဒသိန်းဆန်းရဲ့ master thesis ဒါတွေကောင်းမှုရေးထားတာဒုက္ခဆိုတော့သူကပြဿနာကိုပြောတာလေစိတ်ဖြစ်စည်းမှုဖြစ်တာဒါပြဿနာပဲစိတ်ဖြစ်စည်းမှုကြောင့်ဘုံတော့ resilient တွေနည်းလာပြီးတော့ကိုယ်ခံအားတွေနည်းလာပြီးတော့တယောက်နဲ့တယောက်တီးခံမှုတွေနည်းသွားတာဒါတွေကလည်းသူကဒုက္ခပြဿနာပဲတီးခံမှုနည်းသွားပြီးတော့ပြောဆိုတဲ့နေရာမှာနောင်တဖြစ်စေမဲ့နောင်ခါနောင်တဖြစ်စေမဲ့အပြောဆိုမျိုးတွေပြောမိတာဒါလည်းပဲဒုက္ခဖြစ်ပြန်တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်နေ့စဉ်ဘဝမှာလုပ်ငန်းခွင်မှာတွေ့ကြုံနေရတဲ့လူချင်းဆက်ဆံရတဲ့ human relationship intrapersonal relationship ဒီဟာကြီးတွေကဒုက္ခတွေနဲ့ပြည့်ဒီဒုက္ခအကြောင်းပြောတာမြတ်စွာဘုရားကလူတွေစိတ်ညစ်အောင်စိတ်တကြအောင်ပြောတာမဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်ပြောတာမဟုတ်ပါဘူးနှစ်ကဘုံပြောလို့ Benjamin Disraeli ပြည်တယ်ဝင်ကြီးချုပ်ဟောင်းတယောက်သူပြောတဲ့ဟာကိုဒါတော့အကုန်လုံးသိထားပြီးသားပါသူစီကနေလာတယ်ဆိုတာတော့လူတိုင်းသိမှသိမယ်ဒါပေမဲ့သူအခုဘုံဘုံပြောမယ်သူရဲ့ quotation to wisdom ကလူတိုင်းသိတယ်I hope for the best but I'm also prepared for the worst အကောင်းဆုံးကိုတစ်ချိန်နဲ့မှအကောင်းဆုံးကိုလည်းမျှော်လင့်တယ်အဆိုးဆုံးကိုလည်းပဲပြင်ဆင်ထားတယ်ဒီအဆိုးကသူကသစ္စာလေးပါးနဲ့ညီတယ်ခိုက်တယ်အဆိုးဆုံးကိုကြွေတင်ပြီးတော့မျှော်လင့်ထားအဲကြောင့်ဒုက္ခဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားပြောတဲ့အခါမှာနေစဉ်ဒီဒုက္ခက again ဒီဒုက္ခကိုနားလည်တဲ့နေရာမှာပိဋကကျမ်းစာတွေကပါဠိထဲကဒုက္ခအကြောင်းကိုနားလည်တာတဲ့ဘုံဘုံတို့ကမြန်မာမှုပြုလိုက်တဲ့ဒုက္ခကိုနားလည်ခြင်းတို့နားလည်လိုက်တာကိုဆွဲပြီးတော့နားလည်လိုက်အဲဆိုဒုက္ခရောက်နေပြီလို့ပြောရင်တို့ကပြဿနာအကြီးကျယ်တက်တာအမှန်ကတော့အဲ့လိုပြဿနာအကြီးကျယ်တက်မှဆိုဒုက္ခဖြစ်တာရုံးကနေအိမ်လာတဲ့ဘဲကနေရုံးလာတဲ့ခါမှာစိတ်ထဲမှာ stress ဖြစ်နေအဲ့ stress ကလည်းဒုက္ခထဲမှာပါတာဒုက္ခဆိုတာဒုက္ခdifficult to bear difficult to နဲ့ခါနဲ့ကာကတော့သူကသူထက်တယ်ဒါကဒုက္ခ difficult ပဲ difficult ဒါကသူ
သူ့ကိုလက်ခံဖို့သူ့ကိုဂိုင်ထားဖို့အတွက်ခဲရင်းနေကြောင့်လူတယောက်ကသူ့မှာရေးရမယ့် report တွေများတယ်အလုပ်တွေလည်းများတယ်ဒါကြောင့်အလောကဝန်ထုတ်ဝန်ပိုးတွေဖြစ်နေတယ် deadline တွေဘာတွေနဲ့အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တယ်ဆိုရင်သူ့စိတ်ထဲမှာ depression အရန်ကိုသူ့ဒီ depression ကန်တွေရတာသူ့မှာ struggle ဖြစ်နေတယ် struggle ဖြစ်နေအဲ့ဒီ struggle ဖြစ်တာဟောခေါ်တာဒုက္ခခေါ်တာသမဏလည်းသမဏရဲ့ဒုက္ခပဲဝင်ကြီးလည်းဝင်ကြီးဒုက္ခပဲဘာချုပ်လည်းဘာချုပ်ဒုက္ခပဲဘုန်းကြီးလည်းဘုန်းကြီးဒုက္ခကျောင်းသားလည်းကျောင်းသားဒုက္ခအဲဒုက္ခတွေအများကြီးဒါကြောင့်ဒီဒုက္ခကို we shouldn't turn a blind eye to that ဒီဒုက္ခကိုမျက်စိမိတ်ပြီးတော့မထားနဲ့ဒီဒုက္ခရှိတယ်ဆိုတာကိုမျက်စိဖွင့်ပြီးတော့ကြည့်ပါသစ္စာလေးပါးဒါကိုဒီ message ကိုပြီးဒီနေ့ပြောမယ်ဆိုရင်တူးချင်းအနေနဲ့လားမိသားစုအနေနဲ့လား institution အနေနဲ့လားတိုင်းပြည်အနေနဲ့လားဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့လားဘုန်းတော်ကပြဿနာတွေရှိဒီပြဿနာတွေကိုဖြေရှင်းဖို့အတွက်ဒီလိုအဖွဲ့အစည်းတွေထားတာဟုတ်ဒီအဖွဲ့အစည်းတွေထားတာဒါကြောင့်ကိုဖြေရှင်းရမယ်ကိုရင်ဆိုင်ရမယ်ပြဿနာအဲ့ဒီပြဿနာကိုပထမဆုံးစိတ်ထဲနေပြီးတော့လက်ခံဖို့ရင်ဆိုင်ရန်အတွက်ပြင်ဆင်ထားဖို့ဒါကို prepare for the worst နောက်ဒီနေ့ stress များလိမ့်မယ်ဒီနေ့အလုပ်တွေများလိမ့်မယ်အဲ့ဒီတော့အမျိုးကိုယ့်ကိုကြိုရင်ပြီးတော့တတိပေးထားရင်အဲ့ဒီ stress နဲ့တွေ့ကြုံလာတဲ့အခါမှာစိတ်ဆင်းမှုနဲ့တွေ့ကြုံလာတဲ့အခါမှာဘုန်းတော်က prepare ဖြစ်တယ်စဉ်းစားဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ panic မဖြစ်ဘူး panic ဖြစ်တဲ့လူကမှသူ respond လုပ်တဲ့နေရာမှာ appropriate မဖြစ်ဘူးလိုတဲ့ပို့ပြီး respond လုပ်မိတယ်ဘာလို့ဆို panic ဖြစ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကပြဿနာကိုအခြေခံပြီးတော့တွေးပါတဲ့ဒုက္ခကိုအခြေခံပြီးတော့တွေးတာပြဿနာအခြေခံပြီးတော့တွေးပါဒါလေးပြောပြဿနာနဲ့အခုမြန်မာလူတော်မှဒီနေ့တွင်းတင်တဲ့ဘာသာပြန်ထားတဲ့စာအုပ်လေဒါဘုံကအင်္ဂလိပ်လိုမြန်မာလူတော်မဖတ်တယ်အင်္ဂလိပ်လိုဖတ်တယ်ဟုတ်ခီးမစားတဲ့နေပညာအမှန်ခေါင်းစည်းရတာအဲ့ဒီလိုခီးမစားပြီးတော့ပြောတာအဲ့ဒီထဲမှာသူပြောတဲ့ဟာတွေက stress ကိုခီးစားတဲ့နည်းတွေကြီးပဲပြောတာလက်ခံတဲ့နည်းတွေကြီးပြောတာဆိုတော့ကသူများရဲ့ opinion တွေအဲ့ဒီဟာတွေကိုအဲ့ဒီနောက်ကိုအရန်ကြည့်အဲ့ဒီနောက်ကိုမလိုက်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့ welfare and well-being ဒီဟာကိုခီးစားပါဒါကြောင့်ကိုယ့်ကိုခီးစားတာကိုယ့်ကိုပဲခီးစားလို့မရဘူးဟိုလူတွေသူတို့မှာစိတ်ဒုက္ခတွေဖြစ်နေတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကိုကလစ်လီရှုထားလို့မရဘူးအဲ့ဒီဟာကိုလည်းပဲသိရမယ်ဒါကြောင့်ဒီလိုသိရင်ကိုရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်လုပ်ငန်းခွင်ပတ်ဝန်းကျင်မှာ stress ရှိတဲ့လူတွေရှိတယ်တချို့ကဒီစိတ်ဖိစီးမှုကိုတခြားလူတွေထက်ပိုပြီးတော့ကင်တွယ်နေတချို့ကျတော့ကင်တွယ်တဲ့အည်သွေးတွေသူများတော့မရှိဘူးအဲ့ဒါလေးကိုသိထားပြီးတော့အချိန်မရွေးstress ကို overreact လုပ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေနဲ့ကိုအမြဲတမ်းတွေ့နေတယ်လို့ကိုယ့်အကိုမျောလင့်ထားရင်တကယ်တမ်းတွေ့ကြုံတဲ့အခါကျတော့ကိုအေးစစ်ဖြစ်နေတာဒါကြောင့် prepare for the worst ကတကယ်ကိုအရေးပါတယ်
Never hope for the best. Hope for the best. The account that go like go. The stress. Young regime. Count are meet at it. Young take the goes and a shinishi vida. She doesn't take the gay. Nangan counts on you. We beat harder so that. Or made it. Go you both made it. Or campus in a sweat. Oh, Pigrin in a version 1990, people never 1990. The gate, Jareniama, the gate, GJ, Niamu, Daka, the gate, what, national treasure, Muda, the Muda alone, treasure, Jordan happy. You know, Dilu Niamuma, Goa. A low near so that meet that stress, Yanlun the come. Did I make phone or Tana Bomaniera or Decata, Amanama, Kudugan Kauna? That may stress a young Yanak have any meeting. Do you go meet? At a down, Kauna had never go. Jam Biro, reminder. And now, compassion jumps a bit of joy. Seiko, the compassion by Yao, orientate look, direct look, moonlight. Abaco Munuso yen, Seka, the Tapaco, at the Tatapacaro, anxiety, anger, anti-tosa paco, distorted emotion paco. I don't think Yama so clearly the coup piacere. Then you come and the clipping. You have clearly not the coup piacere. I got all Tisa Oko PowerPoint. Tisa Oko Manicale Pom Piazza. Tisa Oko Yede Sainia. Then you go and emotional intelligence go. Yede, Sauko Yede Boko. Now Richard Davidson, the DPhil neurology net research looked at Boko, Tisauko, Yede Boko. Now, the Roka Bodaka Yamatama Mahasi Nine. Town Koya Konase, Jojo, the so baya. Yama Tom and the J says a can win. Masi Nina on a moon in dry Jesus at Masi Sari at the bedroom. I did now Panma say going on out like as a say going as man, not a Marty, set that says can win. I don't call it J. The answer can says a can win good about that big Nepal or Nazala shipping, Nazat Nibalashi. Laser. Eddie Maduro Harvard Duma psychology PhD down Navashidi. Eddie and Jan Robit or Daniel Coleman, Dihamo. Eddie and Jan Robit or now timer, the mindfulness of it. That's of Yaya Tiaro. That's of Yaya Tiaro. Niarema Chanda on Lone and a Poco. Nubo. Poco Nabu. There are the neurology peculiar party. Tapia Bibi, Kranga Piabi. And pray on mindfulness. Daniel Coleman, Richard Davidson. Today we're going to talk about Richard Davidson, Wisconsin University, professor of neuropsychology. mindfulness really work? It's everywhere in business today. Does it really matter? What difference does it make? And if you don't know, mindfulness is a method of training your attention so that you can bring it where you want and keep it where you want. The data show, first of all, that we are a very distracted culture.
47% of the time, the average American adult reports that he or she is not paying attention to what they're doing. And the way they found this out was the iPhone app rang you at random times and asked you two questions. What are you doing now? What are you thinking about? If those don't match, your mind has wandered. And the data show that even 8 weeks of mindfulness training, each week for a 2-hour class and a few minutes every day, is sufficient to actually produce a change. One of the big findings is that there's less mind wandering. And this makes sense because mindfulness is direct training in attention. And one of the major sources of distraction is emotional cues. We pay attention to things that are emotionally salient. Do you mean that email he sent me that got me so ticked off? Exactly. Oh. And then we reverberate. We keep ruminating about it after the email. I know. That was 4 weeks ago, and I was thinking about it at 2 in the morning. Yeah. So how does it work in the brain? Yeah. How does it work? Can you show us? Sure. So if this is the front of the brain, and this is the back of the brain, there is a big chunk of real estate right up front here that we call the prefrontal cortex. That's right behind the forehead, right? Right behind the forehead. And one of the prefrontal cortex. Amazing things about the prefrontal cortex is that if you look over the course of evolution, this area of the brain grows more prominently in humans than in any other species. So this probably has a lot to do with things that are characteristically human. In fact, it's called the brain's executive center. It's like the CEO of the brain. So this area of the brain has important connections to the emotional areas of the brain. We were talking about the source of distraction being emotion in many, many cases, and buried in the middle of the brain, sort of right around here, is a structure that we call the amygdala. Oh, yeah, the amygdala is the brain's trigger point. It's like the radar for threat, the fight or flight or freeze response, which are very primitive, but it happens in today's offices all the time. And so there is a direct connection between the prefrontal cortex and the amygdala that we call the uncinate fasciculus. You remember the uncinate fasciculus? I don't think anybody heard of it. But... So this is the connection, and it doesn't matter what it's called, but what we find in the scientific evidence is that when we practice mindfulness for some period of time, it doesn't happen instantaneously, this connection is strengthened. And this allows the prefrontal cortex to modulate the impulses from the amygdala and to recover more quickly. So, modulate means the amygdala says, this guy's ticking me off, I'd like to slug him. And the prefrontal cortex says, just say no. It's inhibitory, right? First you don't react as much, and then you recover more quickly, isn't that right? Exactly. Yeah. And the recovery more quickly is really an important attribute of what we think of as resilience. Resilience is in many ways the ability to recover more quickly from adversity. So instead of ruminating about the email that ticked you off for several weeks after the email, you can come back down and recover. That's great news. It is great news. And we don't need anything other than our minds and training our minds to do this. So basically, mindfulness works in a couple of ways. It makes less mind wandering. It strengthens the prefrontal ability to say no to those, like, I gotta do it, emotional impulse. And it also helps us keep our attention on that one thing that's so important. So, in other words, there are a lot of benefits. On the other hand, one of the reasons we wrote this book is there is a lot of hype. Mindfulness doesn't do everything that's been claimed for it. Emotional intelligence abilities, for example, need to be worked on more directly, but can be helped by mindfulness. It does do a lot of good things. We're recommending it, but we're not saying, we don't want to oversell it. Let's be rational about this. Aetna is a great example. They disseminated a program for 1 year, and as part of what they did, they actually collected some very interesting metrics. Now, this was a program where mindfulness was one important piece, but there are other elements as well. It included some physical exercise, some nutritional, diet information. They actually monitored healthcare utilization because this was
Aetna, and they had all this information on their employees, and they found that on average, the practice of mindfulness and these other strategies that were included in this intervention led to a reduction of $122 per month per employee. And when that adds up with tens of thousands of employees, it's an enormous savings. It's penny wise and pound foolish not to use this. Companies like Aetna have found that there is good ROI from the practice, that this makes sense for a company. So please try it. Thank you. Yeah. Medium. Stress system go through DPhil mindfulness shoot out here now neurology sure eight time through simple alter traits through now wine bit super bit co order look at alter traits go ye brain trait and I go alter load and science reveals how meditation changes your mind, brain, and body. Science reveals how meditation changes your mind, brain, and body. The time of the group had Samana she said shit and she said go. Then the group had Uma lady cooker. Koye letting go do diauka say let this way. I say a camera onaga below. Respond load and respond load and yama stress. It is stress instigator a pemashido. I say ona. At cool. Nalu leka nalu chite. These the response, no? Ordinary response. Now the kuaro, Eddie Wedenaku, Majalo, dislike, Adaro, purely mental, Majalo, Pipolare, stress, Nakup Yoda. Eddie Lupin, the root item of Jodara, the city had down of power, or a pinch load out of power. The root Jodaro, Dihari go Pipone, stress day. The now on a bit react like the Harry. Eddie had to go a theater so in there. You recover quickly. So I wouldn't have told her. Mian Sansambe go up Jampiro Pite, go yet. Puma and need Hago Jampiro Yaute. The girl look Mohobu Sueno, a jai. Some people have recovered today, the children recover Jamaica. To drop Jorahaka, Kanga, a Magla, the Onawi Magla Hema, a Magla, a low pit or fight and flight, more win a Pokua. Magla, hello, whenever go. Nabira Dishima prefrontal cortex. Prefrontal cortex ga Ludarima be to a prominent pit and trace animal, the prominent pit. No, Tiniama a magla winner, fine flat winner. The rope Jordan Yondema, long and query, need answered. Need answered. Pomoa Negarea, Poi, what is a road to toe? The toe ended in a Mathene or stress low on the shoot. Poi down my little side giant. Jail, Summer Giant, Summer Josa, Masolo, competition gully. Competition go instrument at home you
Sarodi Sapoinia Southern Article, the band, the Baptian Campiro, Sa Josa Kanako. Elum Majosa, Elum Jangusoyen. Motivation Mishimasu. At a Chelsea, Janesoro, Kua Simon Chirekama, attack Miyama Solo, a Taya Vidapo Lepe, Tumia Dronia, Udama Solo. A Chelsea, a chicken below. Chelsea, a chicken below system to cook, did on Arabo. Competition so that Plan Sam Young take the room, do say. Point out in my allure. Did. And up Pesaro at Tamasia Benecuya. Adam, you bet Tamni Jokuindia, Tamni Job Benecuya. Tap Yang Hana. Hatam, Yang Hana. Janek Hataro, Equindia, Dua, a mere and the mere and Lulu body, a magla will win here. Fire and flight will win. I don't. Drone a Dudu Saturday, correlated. Tamnas of Yaya de Arrow, Leila Tinjai Dama. He drew the classmate here. Tuzamu go through, appreciate Malone. Edilo classmate, Gong on a sheet as well, but dream at Hamu. Pomukura Elo chicken. Elo chicken. Elo chicken has out, let's stress come yard of Jomlin. Manat Bogota Namanema, neither. Manat Lina Quella Tali, ya, Sena Coloma. Me baby, a win. Sari never, Sunkan a chain, little Sari. I don't make that when I be so in job satisfaction got them issue. Something and up, them Joshua. Did Hema Seka Mojoshu Musuyin Namnilla Jamesa, send the Sangam the Jay. Hoying the maid house, Streska. A Magla ho out there. A Magla Duka Eddie Tago Yao Yao threatening Bido, walk over protect look. Janelu, keep the saddle. Actual behavior, Chitate. Actual behavior, when I be so young. Coma she the stress car. Let she now bear Lude, yes, stress neck or connect Malone now. Droma is stress machine, Nabe stress she the now to do a piano or wine low chatty. Actually, say that so new window I be so young. You are personalized like that. Eddie a tree jungle, Eddie Pitney the stress tree jungle. Goa, Bido. Attention, pain and crown through pure attention, the delay cat hana in. But look, Chit Nidoso, Samina Shisa Guria, Sapagli, the pilot, don't down of Homo Pabsachin. But if we preserve with mindful investigation, if we persevere with mindful investigation, that pinch becomes an experience to unpack with interest, even equanimity. The deep Katara Kama mindful investigation, Tali Uji, Pacheta Pali, the way Nali Pibi, the way Nalia Pelu Pali, and to interest Chida Ned. And attention, interest will unpack load of interest will point video. Point baby, any point baby did I cheat on it? I wait now to agglomerate, never be to Karaka, equanimity is a seka. Did I a lama nevido? Did we now with Gina and any time you the yaute? We can see our aversion fall away and the pain break down into subtler flavors, throbbing, heat, intensity. I look at the
စိတ်ခံရလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဝေဒနာကိုကြည့်တဲ့နေရာမှာ we can see our aversion fall away ဒီဝေဒနာကိုမကြိုက်တဲ့စိတ်သူ့အတူပြောင်းသွားတာမြင်ရလိမ့်မယ်ခါတော့ကပြောတာလက်ကိုဆိတ်လိုက်ရင်ဝေဒနာတစ်ခုရှိတယ်တစ်ခုကတော့လက်ကိုဆိတ်လိုက်လို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ခန္ဓာဝေဒနာရုပ်ခန္ဓာဝေဒနာနောက်တစ်ခုကတော့ဒီဝေဒနာကိုမကြိုက်လို့ချက်ချင်းဟိုကြားတယ်လို့ဒိဋ္ဌိဆန်တယ်လို့အန္တရာယ်ရှိရဆိုပြီးတော့ချက်ချင်းဖောင်းဆိုလို့ခုံအုပ်လိုက်တဲ့စိတ်ဝေဒနာဒီနေရာမှာ aversion ဆိုတာအဲ့စိတ်ဝေဒနာကိုပြောတာ we can see our aversion fall away အဲ့ဒီလိုမကြိုက်မှုဆိုတဲ့စိတ်ဝေဒနာရောကျသွားတာနဲ့ပျောက်သွားတာနဲ့ the pain အဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့ရုပ်ဝေဒနာ breakdown သူကအစိတ်စိတ်အမော်မော်ဖြစ်သွားတယ်ဘာတွေဖြစ်သွား throbbing heat intensity ဒီလိုရွဖြစ်တဲ့ဟာလေးတွေနောက်ပြီးတော့အပူနွေးတဲ့ဝေဒနာလေးတွေ heat တွေနောက် intensity အဲ့ဟာလေးတွေသူကဖြစ်လာတယ်ဒီနေရာပြင်ပြောမယ်ဆိုရင်အဲ့ဝေဒနာလေးတွေပြောင်းလဲတဲ့ဝေဒနာလေးတွေလူကတီးခံနိုင်တယ်တီးခံနိုင်တဲ့ခါကျတော့ဒုက္ခနည်းသွားတာပေါ့ resilience တက်သွားတာပေါ့ resilience တက်သွားတယ်ဒီလိုဖြစ်ဖို့အတွက်ဘာလို့တော့ဆိုတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ stress ကိုချက်ချင်းတီးအောင်လုပ်ဖို့နောက်တီးအောင်လုပ်တဲ့နေရာမှာခန္ဓာကိုယ်ကဖြစ်တဲ့ stress ဒီ stress indicator တွေမနက်ကဒီ3မိနစ်တရားထိုင်တော့ပြောပြတဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်တင်းမာတာတွေအဲ့ဒါတွေ stress indicator အဲ့ဒါလေးတွေကိုသိတတ်ကြည့်ပြီးရင်အဲ့ဒီ indicator ဖြစ်နေတာကို sorry အဲ့ဒီ intense ဖြစ်နေတာကိုတင်းမာနေတာကို tension ဖြစ်နေတာကိုမကြိုက်တဲ့စိတ်အဲ့မကြိုက်တဲ့စိတ်ကိုကျတော့သိတတ်ကြည့်ပြပါဒါတနစ်ပတ်လုံးရိတ်တာအတိုင်းမှာအများအားသင်ပေးနေတဲ့ရုပ်ဝေဒနာကိုခွဲကြည့်ပါစေဝေဒနာခွဲကြည့်ပါရုပ်နဲ့နာခွဲအောင်ကြည့်ပါဒါနာမရူပပရိစ္ဆေဉာဏ်ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဟာလေးကိုပဲသူကသူ့ယဉ်ကျေးမှုနဲ့သူ့ရဲ့ universal environment နဲ့ educated environment နဲ့လျော်ညီအောင်သူတို့ပြန်ပြီးတော့သင်ပေးထားတဲ့ဟာဟိုနဲ့ one passage ပဲသင်ဖတ်ကြတာလေခုဒါကို stress management အနေနဲ့လုပ်မယ်ဆိုရင်ဆရာကြီးတို့ဆရာမကြီးတို့ကိုယ့်ရဲ့ရုံခန်းထဲမှာ2မိနစ်3မိနစ်လောက်ထိုင်တဲ့အခါနံပါတ်1ကခန္ဓာကိုယ်မှာဖြစ်ပေါ်တဲ့ stress indicator အဲ့ဒါလေးရှောင်တွေ့အောင်ရှာပါအဲ့ဒါတော့အသက်ရှူတာတူနေသလားဒါက indicator တခုပဲ stress များလွန်းတဲ့အခါအသက်ရှူတာမမှန်တော့အဲ့လိုဖြစ်တဲ့ခါကျတော့အသက်ရှူရတာနည်းနည်းကြမ်းနေလားပင်ပန်းနေလားအဲ့ဒါလိုက်လာနောက်တစ်ခုကတော့ခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးသူကနွမ်းနေတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တယ်နွမ်းနေတဲ့ဟာကိုပဲကိုကအလုပ်လုပ်ရမယ်ဒီမှာဒီလှုပ်ရှိဆိုပြီးတော့လူအများစုဆို fight လုပ်တာပေါ့ဒီနေရာမှာအဲ့လို fight လုပ်မယ်ဆိုတာအဲ့ indicators တွေကိုလက်ခံလိုက်ပါဘာနဲ့လက်ခံမလဲကရုဏာနဲ့လက်ခံလိုက်ပါLook at them with compassion. With compassion. ကရုဏာမျက်စိနဲ့ကရုဏာမျက်လုံးနဲ့ကြည့်လိုက်ပါအခြေအနေလုံးအောင်ပြောင်းပါဒီကုလုံးမှာရှိတဲ့ကြွက်သားတွေတင်းနေလားအထူးဖြင့်မျက်နှာမှာရှိတဲ့ကြွက်သားတွေပါမရှိကြွက်သားတွေဥကောင်းတစ်ခုလုံးကကြွက်သားတွေတင်းနေလားတင်းနေဆိုရင်တင်းနေတာလေးကို attention ပေးပါနောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့အဲ့လိုတင်းနေတာကိုစိတ်ကနေရကြက်သလားအခုစိတ်ပိုင်းကိုရောက်လာရုပ်ပိုင်းနေပြီးစိတ်ပိုင်းကိုရောက်လာ stress management စိတ်ပိုင်းရတဲ့ခါကျတော့စိတ်ကတခါတည်းစောင့်တည်ရမရ all over the places ဖြစ်နေလားစောင့်တည်ရမရဒါမျိုးတွေကအစီအဝေးတွေမှာလည်းဖြစ်တယ်စာသင်ခန်းတွေမှာလည်းဖြစ်တယ်သင်ခန်းတွေမှာလည်းဖြစ်တယ် so as learning type တို့မှာဒီချိန်မှာဘုံကဒီလိုပဲကျောင်းသားတွေကို
တရားပြတရားကျောင်းသားတရားထိုင်နေတော့တရားပြနေတော့ဆရာမအဲ့နေ့ပထမဆုံးစာသင်မဲ့ဆရာမတယောက်သူရောက်လာတယ်ရှင်ပြန်တယ် Can you give me 2 minutes I'm so anxious what I'm going to do in a few minutes I have to start teaching သူအကောင်လုံးပြင်ဆင်ထားပြီဒါပေမဲ့စိတ်ထဲမှာဆိုအရန်ကို anxious ဖြစ်နေကြောက်စိတ်တွေအရန်ဝင်အဲ့တော့အပဝမှာသူနဲ့စကားပြောနေ breathe in and out just keep in touch with your breathing for 2 seconds second cool breathing in low bar deep and slow breathing now cool anxiety ဖြစ်နေတာကို oh this is anxiety I'm very anxious now this anxiety အဲ့ဒီလက်ခံပြီးတော့ဝင်နေထွက်နေပြန်ပြီးတော့ရှုလိုက် breathing in breathing out နောက်ခုခံကြည့်ပါဦးမျက်နှာခံကြည့်နောက်လက်တွေခံကြည့်ပါဦး tense ဖြစ်နေလားခံကြည့်ပါဦး tense ဖြစ်နေတယ် tense ဆို massage လည်းနည်းနည်းပေးနည်းနည်းလေးနေကိုသူ့ကိုသူနည်းနည်းနှိပ်ပြန်နှိပ်ပြီးအစာခဏချထားအစာခဏချနောက်ပြီးလက်တွေကိုဒီလိုပို့လိုက်သူ့လက်ကိုပြန်ပို့လိုက်ဒီဥကောင်းတို့ဘာလို့ပို့လိုက်ဥကောင်းတို့ပို့လိုက်တဲ့ခါကျတော့အဲ့မှာဖြစ်နေတဲ့ nerves တွေmuscle တွေ tense ဖြစ်နေတာသူကနည်းနည်းရော့ပါဝင်နေထွက်နေ2မိနစ်3မိနစ်တွဲမှာသူက I feel better now အချိန်လည်းမရှိတော့အဲ့ဒါသူစားပထမဆုံး lesson somethingအသက်16နှစ်မှာတရားစာဟောဖို့လုပ်တယ်ပထမဆုံးတရားစာအဲ့လိုပဲတခါဘယ်ရောက်မှမသိဘူးပရိရွတ်တာလေဘဝတုတ္တပမင်္ဂလာ3ကြိမ်ပဲရွတ်တာဘုမ4ကြိမ်ရွတ်ပြီနောက်ဆုံးတစ်ကြိမ်မှလေပုဒ္ဒထည့်ရမလားဓမ္မတဲ့တန်ခါထည့်ရမလားမသိဘူးဘေးနားမှာပါတဲ့classmate ကိုင်ကြီးတွေပေါ့နော်သူတို့လည်းဖုံးဟိုကြည့်ပြီးတော့ဟာခုလူဘာရွတ်မလဲမသိဘူးstress ကရတခါက9ပါးတိလပေးတာလေဘယ်ကြသွားမှမသိဘူး9ပါးမကြည့်ဘူးmind and body ဒါလေးကိုကြည့်တာပါဒီအုတ်နောက်ကိုပြတာကအုတ်နောက်ကရုပ်တရားပါနော်ရုပ်တရားနောက်ပြီးတော့စိတ်ကဒါကတော့နံတရားပေါ့နော်ဒါလေးကိုပဲသူတို့ကဗုဒ္ဓဘာသာအသိဉာဏ်ကိုယူပြီးတော့သူတို့လုပ်တာအလုံးသိတဲ့အတိုင်းဘုန်းတို့ဒီအုတ်နောက်ကိုဘယ်သူက shape လုပ်ပေးတော့ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အတွေ့အကြုံ shape လုပ်ပေးတာနေ့တိုင်းအလုပ်လာတယ်အလုပ်မှာ stressful ဖြစ်တဲ့ environment နဲ့တွေ့တယ်ဆိုရင်ဒီလိုပဲကိုယ့်ရဲ့အုတ်နောက်ကပြောင်းသွားတာအုတ်နောက်ပြောင်းသွားတာဒီ prefrontal cortex မှာအလုပ်လုပ်မဲ့စာဒီမှာအလုပ်လုပ်တာများသွား experiences shape your brain အဲ့တော့ experiences တွေ့ကြုံနေနေ့စဉ်တွေ့ကြုံနေဒီကနေပြီးတော့အုတ်နောက်ကို shape လုပ်တယ်ဒါဖြင့်အုတ်နောက်ကနေပြီးတော့ဖုံးတို့အရာရာကို respond လုပ်တယ် dictate လုပ်တယ်ဒီ experience ကိုကသတိမထားမိလို့နေ့တိုင်းကားကြက်တယ်ဆိုရင်မွေးကြရစပြီးတော့ရန်ကုန်မြို့ထဲမှာကျောင်းသားတဲ့ကလေးနေ့တိုင်းကားကြက်တယ်ဒီကားကြက်တဲ့တန်ကဒီကလေးရဲ့အုံနောက်ကိုသူ shift လုပ်ဒီ brain ကနေပြီးတော့ reaction တွေအများကြီးပေါ်လာဒီ reaction ကဒါဘုံဘုံတို့ရဲ့ behavior ပဲဒါဘုံတို့ရဲ့ behavior အပြုမှုနေ့စဉ်လုပ်တဲ့ behavior အစည်းအဝေးမှာ
The Galo Pomo Amira defensive pit, to me, Jora Tabiro, Gango Namatown Chimbu, so in Dilemma Jause. I did Jause with environment. Environment condition load. Look here. Now, Dihao Piambiro Pupium, so Pema Pupian, so the Onago Pupian. Ona Pupium, so ye, through Pura. Say a function to coach the emotion. A bit of Masagana joy no. So the take it. Editor of Jankai. That don't Tiniama, the emotion go Palo Amaro, Soro. Attention beer. To enhance logicness, so yeah. Karuna, compassion, yoam. The dine, Karuna, yoam. Nikin Jang Tali, Celebido, Shimjapam, a Kuro Yare Chain, Buma, Sam Nilla, the attention. Said Maidun. The attention, Dine Egan Nebiro, Takudu Lana, Lama, traffic pit Halley, Piantwiba. Adalip Piantwiba. Now be a lopma, a lopma. A low me had it, Miashi, the Talishi, the Talishi, Sate Moleshi, the Sachibuleshi, the Sassibuleshi, the Meguntobuleshi, now reported Temboleshi, the Seaweed Tapuleshi, a Miaibe. The cho Seaweed, Conetayas, and the cho Seaweed, or Tayamas, I would do a young camera of Taya. Pacho de Asabiro. Elobe. Dula Mamia, Mane. I tell you, do Jody, Hana Moody, Dula Mamia. I look at Seaweed in it, chain cold in it. Also, take to my Pamokania, Seaweed and my tree for Shipyard. Pay the Seaweed and day, no. The bureau, a lot of which I miss you. Not Paya, Pamakajo Saroba, the lay, a poem pure. Shimpiada, the bureau roha. Pay the conference I go to our Temes and a cool lower and a local monsieur. But the two Haria. Oh, Lumui, and Yenazabia. Yenazabia. And I don't, I stress it. I don't alone about that stress. Jambiro Tweeba. Number Ticaro. Egan Nebiro, a logo Lara stress. Not to quarter, a low much stress. A stress the Pidakama, number the Canago. Stress indicated. A halilo, 3 baby or cheap. Attention paper. Attention paper. Atima paper. Current Johnny as a grown up join no. Shumap to attention paper. Pino, and it's stress indicated. Instigated. Any harigo, go respond look at sick. Anxiety. Eddie have plenty. Didn't Yama when they tried the Jana Shushai Pido. Anxiety pinny, anxiety pinny. Fighting look near there. Distress and fight look near there. Other lady, a dim of you when they tried July. It's okay. It's alright. It's okay. It's alright. Go Piambira Karuna net. Reassure look, comfort look. Sam Nilaktiad.
Winley, Twilly, easy, say, Banema fight Malubane, Twilly, my peavane. She needed Kanago and stressful, like Kamba. Being second, say PC moody. She needed Aralile, the settled like Kamba. Karuna, compassionate like Kamba.
မေခွန်းနေတော့နေခင်ပိုင်းကြမှာတရားစထိုင်ပြီးမေခွန်းမေးကြမယ်လေအခုနေစမစားခင်မှာဘုံဘုံတိစာအုပ်လေးတွေလှူခြင်းတယ်ဒီမှာအရှိတိုင်းဌာနရဲ့စာကြည့်တိုင်းကိုလှူခြင်းပါတယ်ဟိုဒုချုပ်ဆရာမကြီးနဲ့အရှိတိုင်းဌာနမှုဆရာမကြီးတွေလာပြီးတော့လက်ခံပေးပါ